No tere, tere! Jalutan metsas. Tapan sääski. Ja võt, see sääse tappine tegi nüüd kõhu tühjaks. Mis nüüd saab siis, jah? No ma ei tea, mis nüüd saab. Mis sa siin metsas ikka närid? Juuni kuu algus. Sõra jalga või? Ei näri. Aga noh, vaatame, mis saab. Esmalt aga ei tohi ise sööduks saada. Selleks, mis sa ikka teed. Ja kes ei oska puhtalt süüa teha ja süüa, see korjab metsast põlle ja paneb ette. Ja kui oled ennast ilusasti ära deodorantiseerinud, põll on ees, tuleb leida üks koht, kus võib rahulikult siis istuda ja asuda toimetuste kallale. Aga vaatame nüüd edasi, mis me siis täpselt siin teeme. Hakkame sääski püüdma. Ei hakka. Sääskedele me midagi ei jää. Ja muidugi, kui ei taha näo peale deodoranti lasta, siis tuleb juunikuus Eestis metsas olla nii. Selleks, et midagi maitsvat teha, läheb meil vaja mingisuguseid asju. Ja hea kui on võtta. Ja minul on siin parasjagu üks park. Nii. Siis kaasas on mul piiritus. Tagataskust alati panilabidas. Ja kõige tähtsam asi, opsi, pann. By the way. Kui midagi Hiinast teelite, siis hoidke need kilekotid alles. Hea pann sisse päeva. Nii, aga sellest kõigest jääb üksi väheks, nii et midagi on veel vaja. Aga milleks siis tagataskus kanda pannilabidat ja panni? No ikka selleks, et kui vaja, siis saab vuh panna ja kui sellega vaja, siis saab parmu maha lüüa. Aga mis mul siis karbis on? Kes mäletab, kuna sai selline asi meisterdatud. See on nüüd kahes plekkpurgis tehtud piirituse põleti. Ja ohutus eelkõige siis alla alati on hea leida midagi ökonoomset. Ning kohe saabki selles ja nüüd peale panna. Ja see ongi siis nüüd pliit. Aga vaatame nüüd siis, mida maitsvat, millest teeme. Et nagu teate, et poodides on igasugu vargaid ja üks grupp, kes varastab, on metsakrätid. Ja vaatame, kas midagi vedelema on jäänud, et kuhu nad ikka tarivad oma saagi, ikka metsa tarivad. Nii, aga lähme siis korjama. Ja selleks on mul ikka hea põlle alt midagi võtta, seekord võtan taldriku. No nii, ega jah, need metsakrätid on ühed kavalad tegelased. Tarivad suures koguses igasugu nodi metsa ja noh, tuleb lihtsalt jälgida. Noh, näete. No jälle tüüpiline näide metsakratist. Kapsas. Aga noh, õnneks ei ole kõik ära söödud. Saan võtta. Ja noh, niimoodi tuleb teraselt jälgida. Võrk muidugi ei tohi segada. Kui ei näe midagi. Ja midagi oleks veel vagu vaja, et... Vaatame, kas leian midagi, kas siin on midagi, midagi punast. No näed, oh kui ilus, värske leid, värskelt pudenend, nii, midagi veel. Oh, võt seda oligi veel vaja. Sibul. Egas midagi. Valmistame need ette ja nuga peab alati endal kaasas olema. See neid niisama ei vedele. Hatsa! Tja! Voh, natuke hästi see mantra läks. Tassin kaint pool tomatit ära viilutada. Ja sibulad ka. Päris hea. On ikka sibul. Nutma ajab, võrk ei kaitse.
midagi on mul nüüd veel vaja. Muideks, kodus panin siia pükste taha taskusse juustu. Ja nüüd näed, istusin. Mõnusalt lapikuks läinud teine. Ja teate, veel üks asja. Need püksid, mis mul jalas on, need ma ei ole nüüd aasta aega kandnud. Eemine aasta sai siia üks värske kurk ununes. Ja nägite, vaadake, kui kenasti on läinud hapuks. Selle kasutame ka täna ära. Nii, hakkab looma. Aga midagi on veel vaja. Aga noh, kuna need metsakratid on ju suuresti taimetoitlased, siis iga õige metsas jalutaja peab endaga kaasas kandma lisaks noale ja sääse tõrjele ja mis iganes veel ellujäämiskotis ühte pakki hakkliha. Ja, et minulgi on kaasas. Ja vaatame, mis me nüüd teeme. Lähme paneme nüüd mürtsupilli varsti kohe käima ja hakkame siis tuuseldama. Kes siis näinud ei ole, muideks siis selle Tegelanski video on kuskil oma 50 video tagasi, aga leiate üles, pane linki, kuidas ma seda meisterdasin. Siia läheb siis tavane purgi kaas, et seda tiba soojendada, olen ka talvel kasutanud. Teen natuke seda platsi. Esmalt aga kasutame siis seda liha ja juba terasemad vist on, hakkavad taipama, mis siin juhtuma hakkab. Aga, no mis sa teed, no kui võimalus, siis tuleb tulla metsa ja teha üks korralik liha pall, kas või mitu tükki. Absti, kaks on parem kui üks, alati nii. Ja tuleb lihtsalt nad lapikuks lapitada. Absti ja taskus tuleb jälle haarata muidugi pipar ja sool. Jälle põhimaitsained, mis oled kaasas, võiks olla. Ja maitsestame ära. Oi. Pärast paneme teisele poole ka. Appi tulevad siis tikud. Siia läheb siis denatureeritud piiritus. Ma juba natuke enne panin. Panen natuke juurde. Ja natuke enne äärtesse ka. Ei tohi muidugi väga palju pritsida. Kui ma panen siia alla, siis ta läheb siin põledes, kuumutab selle metallseina üles ja siis sees olevad kaasid ka süttivad. Ja siia peale tuleb panna mul ainult siis mingisugune asi, et ta suruks selle leegi pigem siit külgedelt, et see kuumus siis ühtlustuks ja tuleks väiksemalt välja. Siis ma siin kasutan teeküülnast volditud sellist lapikud plönni. Tegelikult võtangi 2-eurose. Aga ma panen selle 2-eurose siia teeküülla sisse. Siis jääb raha ilusaks. Poepidaja võtab vastu. Oleks 3-eurone meil veel olemas, siis oleks ta muidugi natuke suurem ja ägedam. Aga nii. Nüüd on raskust ka. Süütame külje peal oleva piirituse. Soojendab selle üles. Nüüd seespoolt hakkas ka piiritus põlema. Ta külgedab ka vaikselt. Leeki välja ajama ja nüüd panengi selle mündi siis keskele. Et tuleks rohkem keskelt vähem ja rohkem külgedelt. Mis midagi? Kasutame kohe ära hetke ja panni peale. Ja egas midagi. Aarame püksis äärest siis ka natukene õli, palju pole vaja, aga et saaks mõnusalt ära grillitud. Ja nüüd natukene ootame taustaks linnulaul ja särisev liha. Veel üks kakuke. Alati peab midagi teravat olema. Ja
Kurat, üks asi mahtunud ära mujale. Või! Oh. Altpoolt põleb siis selliselt. Kaasas on mul veel hästi siin armas nunnu söögiriistade taskunua komplektike. Siit võtame väikse noa. Otsa, natuke võid. Oih. Ja ilusasti saiale. Nii. Ja peale läheb korraks siis ka sai. Ja hakkab asi ilmet võtma. Nii, paneme siia allapool ka. Et laseme natuke pruunistame saiakest. Nii, selle võtame pealt ära. Teine ka. Siia peale läheb üks kotlet. Siis siit siia tegin siis majoneesi ketšupis segu. Oih, nüüd läks mööda. Alla lõpes salat. Nii. Kurki. Tomatit. Natukene hot pepperit. Ja veel üks. Juust. Kotlet. Sibul läks meelest. Sibulat. Ja nüüd siis paneme siia peale veel natukene tegelikult kastet. Atsa, nii. Näete, näljane inimene. Ei oska üldse ilusasti teha. Ja peale läheb siis see, no jääb ilusasti vormi. Ja voh. Ja nüüd saab selle siit ju maha tõsta. Absti. Nii, salfretikut. Et seda asja kuidagi valitseda. Oh. Ilus. See on nüüd see mega giga Max Burger XXL. XXXL. Kõrvale siis hullu õuna. Ja siis midagi, hakkame sööma. Bon appetit! Mm. Kõrvale tops ja hulla õunu limonaad. Ärgi küsige enam, kust ma need sain. Selle sain kodust, selle sain poest. Tihte. Ah, veel kahe ka veel teine. Äge. Täitsa hea. Mõnus. Mahlane. Et tasus ära. Ja mina nüüd siin einestan lõpuni ja kas midagi. Tehke teie ka ja jagage oma vahvaid retsepte kommentaaridesse, mida võiksime ka proovida, võiksin mina proovida. Näed, täna ma tulin üksi õppisin ära, järgmine kord hea preilile ka teha. Ja muidugi tere ka kõigile uutele vaatajatele, kui see video meeldis ja varasemad videod ka ja see valdkond üldse pakub huvi, siis oled oodatud kanali jälgijaks, vajuta iselt subscribe, telli nuppega, midagi muud teha ei ole vaja ja kohtume juba järgmine kord ja jõudu hoiab sind kursis. Ja jätku purksi. Tšau!